Brush off.
hispana y no tenéis a las oyentes. Cynhwysion, cyrens, reisens, cnau, blawd, oiau. O, mae'n rhaid bod cyrraedd fan am i ni wneud pwydyn Nadolig ar ffrys. Wyllid mi dechrau arni. Oh,
Iesu. Dim oedd y prysgol. Dapio mair yn babi yn dim. Cysgodd Iesu yn dawel. Yn ddiol cyleg lyd yn y pethau. Cysgwch, please. Mae bobl yn mynd dawel. All do well. Mae pob man yn dywyr. Me, nac ydi. Ydi mae hi nos. Yn y golau na te. Pa olau? Pan ti ni. Peidio chlyni. Mae brenin nefyd cael ei enw yn pe. Mae nhw mewn closet yn cysgu. Ewch i weld yn barod yn dawel. Mae Anna'n amled i baban newydd. Does gen i ddim byd i roi i baban. Does dim i ddim byd i roi. Ga i bod yn regu y baban. Seri o'r gwych. Tic, diolch. Thank you.
gen fynd arnreg i o'n i y bab yn bach. Ai rhyw fy anreg i. Fes yw yr anreg fi. Miw yw yr anreg i. Diolch am anreg i'n. Bydd rhaid i ni fynd nawr. Mae gyda ni'n taes hir o'n blaen. Mae rhaid i ni dweud o'r helod. Nadolig iawn rhan y pwdin. Nadolig iawn rhan y pwdin.